Manipuri Wari Pambi channel na pumnamakpu taram noksari ngasi amuk miyamda Tibet ki Fungga Wari ama khudol tamjari. Fungga Wari sigi mamingna Uchigi Macha Ahum haibasini. Sahi kayagi mamangda Nepal gi ningthau panba leibakta uchi ama mahakki nupaga loinana ningthaugi konungdagi irap laptana nungairaba makol amada leirammi. Mahak macha pokadaure khangladuna uchi duna isorda mahakki machado yamna kanba oihanbiyo haiduna khurumlammi amasung angangdo poklakpa kanda kai macha oina poklaklammi. Kai ado nongma nongmagi chawraklammi amasung mahakna nongma mamada hairammi ima aihak haujik janganda chatlage amasung aigi iyamba kai singduga loinana leirurage aduga aigi iteng hek pamlakpa matamda imana tawgadabadi asukpa habung sigi wangmada chatlaga aihakki sam khubam ama nongthakta hungalu amasung aihakki ming ahumlak kaubiyu masi hairaduna kaiduna mama uchi duda mahakki masam khubam ama pirami amasung jangalda chatkirami ikui kuidana uchi do amuk hanna macha pokadaurami amasung matamsida sumahakna magi macha do masak yamna fajanaba isor khurumlami angang do poklakpa matamdadi uchi machagi mahutta wahong oina poklaklami wahong do nongma nongmagi asauba fajaraba uchek oiraklami mahakna mapung marai fana sauraba matamda nongma mamada hairaklammi ima haujikti aihak satpa matam oire aduna jangalda aigi isilinau singa loinana isagi hingnanaba honajururage imana karigumba aigi iteng darkar lairakpa matamda tawbigadabadi singdol sida chatpiyu aduga aihakki ituse khubam mama tiada langthokpiyu amasung aihakki ming ahumlak kaubiyu mase hairaduna mama usida mahakki matu khubam ama pirami amasung jangalda paikhirami ahumlak suba oina usido amuk hana macha pokadaurami amasung matamsida sumahakna isorda mahakki machado asingba maral leiba amasung shakti leiba oinanaba khuramlami amasung mahakki machado poklakpa kanda angang nupa ama oina poklaklammi angang duna chawraklaba matamda mamado mahakki mayamba singdauna mahaksu magi makondo thadoktuna sangsarda magi masung mamanaba singa leiminanaba chatkigani haiduna khalammi maramaduna mahakna mangonda mahakki mayamba anidugi wari lirami mahakti minina makhoina tawkhibadauna jangalda koicha chatpa ngamloi aduna makonduda leigadabani hairami nupa macha aduna mamana hairibado tawgani haina wasaklami amasung nungtigi mahakna makondugi machinda famladuna sanarami leibaktuda migi khujil amasung samkakpa musalmal ama leirami masagi thabakta yamna haisingba nupa ama oina mahakna ningthaugi konungda toina thabak tawrami amasung nongmadi mahakna konunglomda lakpada mahakna uchi makondo fauraga chalami mufam aduda mahakna nupa machado leibakta famba urami amasung manakta sangsillaga magi masam amasung khujildo kakpa pambra hanglami nupa machaduna pami haina khumlami adudagi sam kakpa nupa aduna angangdugi masamdo kakpada angakpa ama oirami madudi magi akakpa masam singdo leipakta hek takhibaga sam khudingmak khudakta diamond hira amasung atai mani mukta sing olami amasung nupa machadugi khujil kakpadana khujin machet khuding leibak hek yaubaga fajaraba sangbanaba maman yamlaba nung olami adudagi sam kakpa nupado konungda chatkirami amasung mahakna ningthaugi masam kakpada mahakna masam amasung khujilna mani mukta onba angakpa angangdugi maramda hairami mihau sauba amasung pukchel sengdaba ningthauduna maman yamlaba nupa macha adubu magi oinanaba leplammi aduna mahakna magi minai khara nupa macha adubu konungda puraknanaba tharammi manaising aduna nupa macha adubu ningthaugi mamangda faduna poraklami amasung ningthauna mangonda hairami madudi aigi jangal sida niyom lanna changlakpa karigino aduna nahak aigi wa se taro madudi nupa macha aduna konungi sanathong mari ngaknaba asauba mapung pharaba kai mari mangonda piba ngamdrabadi mamabu hatkani amasung nupa macha adubu minai oina thamgani ngamlagana nupa macha aduda mahakki machanupi luhonggani amasung mangonda leibak tangkhai ama pigani haina ningthauna hairaklammi
ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯃꯥ ꯎꯆꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯅꯥꯡꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯁꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯨꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒ ꯖꯪꯒꯜꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯖꯪꯒꯜꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯄ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯇꯨꯗꯣ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯍꯨꯟꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯨꯝꯅ ꯉꯪꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯀꯩ ꯑꯃ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯦꯡꯉꯝ ꯁꯥꯉꯝꯗꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ? ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯉꯥꯛꯅꯅꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯃꯔꯩ ꯐꯥꯔꯕ ꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯩꯗꯣ ꯍꯧꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯔꯥ? ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ 100 ꯐꯪꯍꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯌꯥꯗꯣ ꯀꯥꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯪꯅ ꯉ꯭ꯔꯪ ꯉ꯭ꯔꯪ ꯈꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯖꯪꯒꯜ ꯑꯄꯨꯝꯕ ꯀꯩꯅ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯈꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯏꯟꯅꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯆꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯅ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯤꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯇꯝꯂꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯕꯨ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯀꯩ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯈꯠꯂꯗꯨꯅ ꯑꯇꯩ ꯀꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗꯣ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯦꯞꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯖꯪꯒꯜꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯔꯕ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯄꯨꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯃꯔꯤꯈꯛ ꯈꯟꯕꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯃꯛ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯃꯇꯣꯟ ꯃꯔꯤꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯎꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯎꯆꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯇꯧꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯍꯣꯡꯒꯤ ꯃꯇꯨ ꯈꯨꯕꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯆꯤꯡ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯨꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯍꯨꯟꯒꯠꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯐꯗ꯭ꯔꯠ ꯐꯗ꯭ꯔꯠ ꯈꯞꯄ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯑꯃ ꯃꯅꯥꯛꯀꯤ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯏꯅꯥꯎ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯒꯦ? ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯕ ꯁꯅꯥ ꯇꯕꯣꯞꯄꯤꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯣꯡꯍꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨ, ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯍꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯣ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡꯁꯤꯡꯅ ꯄꯨꯝꯂꯪ ꯂꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯋꯥꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯖꯔꯕ ꯋꯥꯍꯣꯡ ꯃꯔꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯎꯇꯣꯟ ꯋꯥꯇꯣꯟ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯋꯥꯍꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯣ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯣꯛꯅꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ
nupa macha adubu ningthaugi singasan mamangda thamlammi amasung mahakki nakanda makoina mamaisingdo fandokladuna pareng sana lenglammi. Nupa macha aduna hairami iningthau aihakna jangal-dagi fanglakpa fajaraba wahong-sing pujarakle makoising asidagi apamba marido khanbiba yaragani. Ningthaudo thaudoduda sathina ngaklammi mahakna ningthiraba wahong mari khallammi amasung lemhoribasingdo halankirami. Tawigumasung ningthaududi sana lupadang laining oiduna adum leirammi. Aduna mahakna numit kharanimuk leiraga nupa macha adubu amuk hanna kaurami amasung mangonda mahakki mama usido ningthaugi samuga mathantaga khanaduna samudubu maithiba piba ngamdrabadi mamabu hatkani amasung nupa macha adubuna minai oihangani hairaklammi. Mado tabada nupa macha ado mathwai yamna nungairamde maramdi apikpa usiduna ningthaugi chauraba samuduga thengnabada mai pakani haibase thajaramde. Asumna mahak yamna wana mayumda chalami amasung mamada wari pumba tamlammi. Mama usiduna mangonda karimata pakhatanaba hairammi amasung mangonda mahakki masado sinba thungna hu taisinanaba aduga magi mamaida thauri asangba ama kisinanaba taklammi. Thunamak adumna tawraba matungda nupa macha aduna usidubu mahakki furitki khudangda yepsinduna konungda puraklammi. Konunggi sangpamda khanabadugidamak loina sem saduna leirammi. Ningthau amasung mahakki angam mathausinggina khajinba adugi wangmada phumpham semlammi. Aduga maikai khudingmak kumaido yengba lakpa mi lising-lisingna pik thalammi. Nakal amada ningthaugi chauraba samudo makhongda jotling thangduna leplammi. Amasung nupa macha aduna sauraba samuduga mayoknaduna erenagi atopa maikai amada usiduga loinana leplammi. Khanabado haunaba khangalakpadagi samudugi yotlingdo lauthoklammi amasung nupa macha aduna lepliba maikai adomda sauna ngangladuna chensilaklammi. Nongthakta manaton wangna thangaladuna samudo chensilakpada usi macha adusu samuduga thengnanaba laipakta chongtharammi. Samuduna apikpa jibado urammi amasung uribado karino haiduna yengnaba mikubmuk leplammi. Adudagi usiduna mahakki makhongda phallauna chongsillammi. Samuduna mangonda chongsilaklibado karino haiduna maratondu khudakta nontharammi. Amasung minna kuppada usido samugi maraton ahobaduda chongsinkirammi. Aduga makok yaudri fauba magi ngamjabi thaduna thuna yangna changsinkirammi. Samudugi thop manung hek yaubaga koisen chenduna chaurba samudugi thopto loina thungnanaba hu chaisillammi. Kari taurabage haibado khangdana samudo manatonduna lamba phangba makai thugai yankhaiduna sauna ngangladuna khajilliba lampaktugi akoibada koisen chelammi. Adubu samudo huduna maram oiduna laibakto siraduna tarammi. Adudagi nupa macha aduna usidugi mamaida kiriba thaurido samudugi maratondagi mapanda thoroktri fauba singlammi. Ningthaudo nupa macha aduda mahakki wasak ngakpada amuk singnaba poklamde. Maram aduna mahakna mahakki machanupidubu nupa macha aduda luhonglammi amasung mahakki laibak tangkhai ama mangonda pirammi. Ningthauduna siraba tungda nupa macha aduna magi mahut silammi amasung nupa macha ado mahakki mamaga loinana nungaina pankirami.